Enggau pengabis ati. Enggau pengabis semengatku. Enggau pengabis runding pengerindu aku. Ke nuan Tuhan. Enggau pengabis ati. Enggau pengabis semengatku. Enggau pengabis runding pengidup aku betuai ke nuan. Semina nuan Tuhan nyadi ke pemun pengarap aku. Ba nuan aja Tuhan ku nyerah semua iya pengidup aku nyadi perengka nuan. Enggau pengabis ati. Enggau pengabis semengatku. Enggau pengabis runding pengerindu aku ke nuan Tuhan. Enggau pengabis ati. Enggau pengabis semengatku. Enggau pengabis runding pengidup aku betuai ke nuan. Semina nuan Tuhan nyadi ke pemun pengarap aku. Ba nuan aja Tuhan ku nyerah semua iya pengidup aku nyadi perengka nuan nyadi perengka nuan nyadi perengka nuan. Shalom semua bala menyadi dikerindu dalam Jesus Kristus. Selamat Hari Minggu mega enggau selamat Hari Minggu mega ngagai kita semua ke bisi begulai enggau kami sembiang secara online mega ke pagi tu. Lalu enggau tu aku enggau ati ti ransing enggau ati ti chukup gaga enggau ati ti chukup penuh enggau pengerindu ngelalu ke semua kitai ke bisi enggau sembiang mega ke pagi tu. Lalu enggau tu mega aku ngelaluka ari raban kereja kitai di Saint Peter Church Kulai Johor Bahru, selamat datai ngagai kita di Johor. Lalu ngagai kita di Sungai Udang Melaka, Saint David Sungai Udang Melaka mega aku ngelaluka kita semua. Mega di Melaka enggau di Saint Joseph Kemaman mega sereta enggau raban gereja kitai di Port Dickson Anglican Centre di Negeri Sembilan, Port Dickson. Lalu enggau tu mega enda ditinggalka bala menyadi kitai raban gerija kitai di Arau Perlis di utara Semenanjung din. Menyadi aku ngelaluka kita ke di Arau mega. Lalu enda ditinggal mega menyadi dikerindu dalam Jesus Kristus semua iya nya bekas-bekas tauka alumni alumni gerija Saint Mary Cathedral. Aku ngelaluka kita ngagai kita ke bisi enggau sembiang ngagai bala alumni kitai enda nemu dini endur kita diatu bayak ke di menua din di agi di Semenanjung ditu ke tauka ti udah ngachir ngagai menua bukai kini selamat datai. Kami meri terima kasih ngagai kita laban kita tetap nyukung kami gerija kami di Kuala Lumpur ditu, Saint Mary Cathedral Ministry Iban di Kuala Lumpur ditu. Lalu enggau tu mega enda ditinggalka ngagai raban gerija Saint Mary empu enggau di iya nya di ACAC Jalai Pahang enggau di MSC Mentakab Pahang. Selamat datai enggau selamat Hari Minggu semua. Lalu ngagai bala bukai ke bisi enggau sembiang online ke pagi tu enda ngira dini endur kita semua selamat datai mega awakka kitai terus mengkang nyentuk ngagai pengujung sembiang kitai ke pagi tu nyadi. Nyadi dikerindu dalam Jesus Kristus semua kena kitai ngepun ke sembiang kitai baka ke pagi tu aram kitai besampi dulu ngagai Apai kitai di serega. Aram kitai besampi. Haleluya Tuhan Jesus, Apai kami ba perintah serega, ti kami kelala dalam nama Jesus, Tuhan ti penuh enggau pengerindu. Kami besampi ngagai Nuan Tuhan Jesus, awakka Nuan ti terus ngiring kami Tuhan Jesus kelebih agi baka ke jam ke ditu Tuhan sepanjai servis kami ke pagi tu Tuhan Jesus secara online tu Apai, awakka Nuan ti ngiring kami ari pun sampai ke pengujung Tuhan Jesus. O Tuhan, lalu pia mega Tuhan Jesus, awakka kami terus fokus, Tuhan Jesus, ningaka jaku ajar Nuan, ningaka jaku kunsi ti kenataika ketuai kami lagi, Tuhan Jesus. Awakka jaku Nuan nya, Tuhan Jesus, baka leka utai ti labuh ba tanah ti ami, Tuhan Jesus, ngagai pengidup kami, Tuhan Jesus. Lalu awakka kami transform, Tuhan Jesus, lebuh kami ningaka jaku Nuan, laban jaku Nuan nya, Tuhan Jesus, bekuasa, Tuhan Jesus. Lalu jaku Nuan nya, Tuhan Jesus, nyadi kelalau tenggau pengidup kami. Ngubah kami Tuhan nyadi orang ti seruran nyadi orang ti baru dalam nama Nuan Jesus. Terima kasih Apai. Di dalam nama Jesus kami dah besampi. Amen. Nyadi dikena dalam Jesus Kristus, diatu kitai datai ba jaku pemun kitai ba pagi tu. Jaku pemun kitai diambi ari satu Samuel bab 15 ayat 22. Ku Samuel, Ni bagi utai ti dikedekaka Tuhan? Ngasi ke iya tauka piring. Manah agi ngasi ke iya ari ke meri bedus ti pemadu manah nyadi ke piring. Ku tu jaku Tuhan. Ha, tu diambi ari satu Samuel 15 ayat 22. Ha, ni bagi ti ke manah agi kitai ngelansa mimit ni bagi utai ti dikereka ke Tuhan. Nyadi iya nya Tuhan deka kitai tu nyadi nembiak iya ti ngasi, nyadi nembiak iya ti taluk. Ha, nya ti lebih berega agi ari piring ti manah. Ha. Iya nya pemeri ari ari pemeri ari bedus ti manah. Iya nya utai ti lebih manah iya nya iya nya kitai tu nyadi nembiak Tuhan ti taluk nyadi. Okey diatu kitai datai ba mulia aram kitai sama-sama macha mulia pagi tu mulia ke Yahweh dalam endur ti pemadu tinggi selamat ke nembiak iya dalam dunya. Tuhan Apai Raja Serega Yahweh ti pemadu bekuasa. Ti Apai semua, kami nyembah Nuan. Kami meri terima kasih so Nuan. Kami muji Nuan ketegal mulia Nuan. Tuhan Jesus Kristus Anak Tunggal Apai, Nuan ti muai dosa mensia, kasihka kami. Nuan ti duduk ma ke kanan Apai, sambut sembiang kami. Laban semina Nuan siku aja ti kudus, Nuan aja ti Tuhan, Nuan aja ti Pemadu Tinggi. Tuhan Jesus sama enggau Roh Kudus dalam mulia Apai. Amen. Sampi ke tetap minggu tu iya sampi minggu ke 14 udah Triniti lalu sampi ke diletak minggu tu sama-sama kitai Tuhan Yahweh ti pemadu bekuasa. Anak Nuan udah muka ke kami jalai baru ti meri pengidup ti mai kami ngagai Nuan. Beri ke kami ati ti tuchi sereta tegap, awakka kami tau nyembah Nuan dalam roh enggau pemendar. Ulih Jesus Kristus Anak Nuan Tuhan kami ti idup lalu megai perintah enggau Nuan, enggau Roh Kudus ti endang Petara siku, ari diatu lalu datai ke belama-lama iya. Amen. Nyadi dipinuk dalam Jesus Kristus semua, ditu kitai diau jenuh, kitai deka ninga ke Tuhan kitai bejaku. Nyadi. Bacha Penyanggup Lama diambi ari satu Samuel bagi dua ayat satu sampai 10. Sampi Hanah. Hanah lalu besampi, Tuhan meri aku pengaga enggau pengering. Aku ketawaka munsuh aku laban aku gaga ati ke pengelepas aku. Nadai orang ke kudus baka Tuhan, nadai orang ke sebaka enggau Nuan. Nadai orang ke nyaga baka Yahweh kami. Badu agi nuan temegah bejaku, anang agi nuan bejaku sumbung, laban Tuhan nya Yahweh ti nemu semua utai, lalu Iya ngakim semua utai ti dikereja orang. Panah bala soldadu ti kering udah patah, tang orang ke lemi nyadi kering. Orang ke udah kenyang dulu suba, diatu minta orang ngaji sida, ngambika sida bisi utai dipakai. Tang orang ke lapar enda agi lapar. Indu ke mandul udah ngadaka tujuh iku anak, tang indai ke mayuh anak nyau nadai agi anak. Tuhan munuh, lalu Tuhan mega ngidup. Tuhan mai orang ngagai dunya pemati, lalu Iya mega ngangkatka sida. Iya ngasuh sekeda orang seranta, lalu sida ti bukai kaya. Iya ngemaruhka sekeda, lalu ngeninggika sekeda. Iya ngangkatka orang ke seranta ari amau, lalu ngangkatka orang ke seranta ari pemerinsa sida, lalu ngasuh sida duduk begulai enggau bala raja, lalu ngasuh sida dibasa orang. Pugu dunya tu endang enggi Tuhan, lalu Iya udah nundukka dunya ba atas pugu nya. Iya nyaga bala nembiak Iya ke tetap ati ngagai Iya. Tang orang ke jai deka dibuai ngagai dunya pemati, laban orang enda ulih menang ngena pengering diri empu. Tuhan deka ngerusak munsuh Iya. Iya deka ngemeletup munyi guntur ngelaban sida ari serega. Tuhan deka ngakim semua dunya. Iya deka meri pengering ngagai raja ke dipilih Iya. Iya deka meri kuasa ngagai raja ke dipilih Iya. Tu jaku Tuhan. Bacha Mazmur diambi ari Mazmur 47 ayat satu ngagai semilan. Mazmur 47 ayat satu ngagai semilan. Raja ti bekuasa atas semua. Tempapka jari kita enggau ati ti gaga, kita semua bansa. Puji meh Yahweh ngena lagu ti inggar. Nangi meh kita ke Tuhan ti Pemadu Bekuasa. Iya Raja ke besai, ke merintah semua dunya. Iya ngalahka semua mensia ke kitai lalu nengkahka bansa ti di baruh kaki kitai. Iya milih menua alai kitai diau nyadi pesaka bala nembiak Iya ke dikerinduka Iya. Yahweh niki ngagai kursi diraja Iya. Munyi panjung gaga ati enggau munyi terumpit bisi didinga lebuh Tuhan niki. Belagu muji Yahweh. Belagu muji Raja kitai. Yahweh nya Raja ke semua dunya. Puji Iya ngena lagu. Yahweh duduk ba kerusi diraja Iya ti kudus. Iya merintah semua bansa. Bala orang ke merintah semua bansa begempuru enggau bala nembiak Yahweh ke disembah Abraham. Lalu Yahweh bekuasa agi ari semua bala soldadu, nya alai Iya merintah semua. Mulia ke Apai, ke Anak, ke Roh Kudus, baka mula Iya kelia, kemaya tu, lalu datai ke belama-lama iya. Amen. Bacha Penyanggup Baru diambi ari Pemandang 19 ayat 11 ngagai 16. Orang ke nepan kuda ti burak. Udah nya aku meda serega tebuka. Siku kuda ti burak lalu pegari. Orang ke nepan iya nya benama Tetap Ati sereta Bendar. Iya ngakim tauka beperang ngena pengelurus. Mata iya baka daun api, lalu ba pala iya mayuh bengkah mahkota. Lalu iya bisi nama ti ditulis ba iya ti enda ditemu orang tang semina ditemu iya empu aja. Baju panjai iya udah disepuhka ngagai darah. Nama iya Jaku Yahweh. Lalu bala sedadu serega ke bepekayan ngena kain linin ti burak sereta tuchi, nitihka iya, nepan kuda ti burak. Ari nyawa iya pansut siti pedang ti tajam, ti dikena iya ngalahka semua bansa. Lalu iya deka merintah sida ngena sebatang besi. Iya deka ngindik buah anggur dalam pitan pengeringat Yahweh ti Pemadu Bekuasa. Ba baju panjai iya enggau ba pah iya bisi dituliska nama tu, Raja ke semua raja enggau Tuhan ke semua tuhan. Tu jaku Tuhan. Selamat pagi menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Kitai betemu baru dalam siri jaku kongsi kitai baka pagi tu. Sebedau nya aram kitai nyerahka diri, meremika diri diau enda jenuh enda lama ba mua Tuhan. Awakka kitai ulih ningaka Tuhan bejaku. Ya, aram kitai besampi. Tuhan Apai kami ti di serega, dikelala kami nengah Tuhan Yesus Kristus. Kami terima kasih ke sekali agi pagi tu kami ulih uh, berkongsi ninga jaku nuan. Oh Tuhan, aku tu nadai bepenemu, nadai pengelandik. Oh Tuhan, lalu ka mengatai ke jaku nuan. Nya alai aku ngangau ke nama nuan ti kudus. Tuhan namau Roh Kudus ngiring aku, beri aku penemu, beri aku pengelandik. Tuhan, awakka jaku tu dikenataika aku. Awakka setia enggau teks nuan, setia enggau jaku nuan lalu enda limpang ari peneka nuan. Nya alai Tuhan, iring aku, beri aku penemu. Lalu besampi mega Tuhan, awakka Roh Kudus Tuhan ti ngajar bala pendengar jaku nuan tu. Muka ati, muka runding sida iya, lalu awakka sida nangkap mesej ti dikenataika nuan nengah aku. Terima kasih Tuhan, dalam nama Tuhan Jesus aku udah besampi. Amen. Menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Kitai udah tembu dalam siri khotbah kitai dalam 1 Peter minggu nyun kemari ya. Uh, uh, kitai udah tembu dalam 1 Peter, surat 1 Peter tentang pemerinsa. Ya. Diatu kitai pulai ngagai nyambung ya bukan pulai nyambung baru siri khotbah kitai siri jaku kongsi kitai iya nya ba 1 Samuel bup 1 Samuel ya bab 1 Samuel. Jadi tahun yang kemari kita udah belajar uh, belajar ari bab 1 ngagai bab 15 ya. Jadi ke pagi tu aku nak mayuh nerang ke uh, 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 dalam teks tang aku deka ngelansa ke lalu aku ngambi siti teks ti uh, deka kenatai ke aku ke pagi tu ngagai kitai ya. Ya, wak kita nemu wak kita refresh baru sap, apa bup Samuel tu? Siapa penulis ya? Lagi kita ingat? Ya, bila ia ditulis, apa tuju ia? Ya, bup Samuel tu ditulis enda ditemu siapa penulis bup tu. Ya. Mayuh orang ngumbai Samuel, bisi orang ngumbai nya uh, uh, David, lalu macam-macam andaian ya. Tapi nadai uh, ditemu siapa uh, penulis sebenar ya. Ya. Tang iya ditulis dalam taun dianggar dalam taun uh, 722 sebedau Kristus datai ke dunya tu ya. Lalu tuju uh, surat eh, bup tu iya nya awak mandang ke kekuasaan Tuhan, mandang ke uh, pengerindu Tuhan ngagai uh, ngagai uh, bangsa Israel ya. Lebih agi nengah uh, uh, nengah raja ti dipilih Tuhan pu iya nya nengah David ya David uh, kita boleh meda nya ya. Jadi nya utai ti di di tekan tauka di di ulih dipeda kita lebih mayuh agi awakka kita meda baka ni Tuhan bekereja nengah raja orang Israel ya. Lalu menyadi aku mai ngelans kita ngelansa ke bab 1 ngagai bab 12 secara ngelansa aja ya atauka uh, main idea main idea tiap-tiap uh, bab nya ya. Jadi uh, aku ngelan, uh, madah uh, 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 ngelansa ke ya baka tu ya. Bab bab 1 kita dia kita meda konflik ya. Konflik ruang bilik Hana. Ya, kita nemu Hana tu madu ya. Mana tu jadi madu, jadi konflik dalam ruang bilik ya ia dikelese. Pia mega konflik antara Hana enggau imam, Imam Eli ya. Dia mega konflik eh bisi uh, sengkang ya dia persengkang eh, seng, perselisihan jaku faham dia entara Eli ya Hana nadai tah Eli bisi konflik. Uh, bisi konflik ti manah. Konflik ti manah iya nya Hana enggau Tuhan. Nya konflik ti manah alai Hana uh, minta ngagai Tuhan, mendesak Tuhan. Iya mendesak Tuhan. Ngak datai ngagai Tuhan. Nya konflik ti manah. Ya. Nya ba bab satu. Ya. Bab dua ja dia kita meda um, berkat ngan hukum. Ya. Berkat ari sampi Hana. Ya, iya bulih anak ari berkat sampi. Lalu hukuman ngagai ruang bilik imam Eli. Alai anak Eli ti kena bunuh. Ya, alai anak Eli ti enda ngereja pengawa ti betul ba pengujung iya ila iya di uh, kena bunuh Tuhan. Ya. Lalu ba bab tiga kitai uh, meda iya uh, uh, kangau uh, uh, Samuel tu. Kangau Samuel Tuhan dikangau ke Samuel. Uh, lalu uh, uh, ulih nemu perbezaan kangau mensia enggau kangau Tuhan. Ya. Dia kitai meda uh, Samuel Samuel tu mula dikangau Eli. Apakah iya ngumbai nya kangau mensia? Lalu pengujung iya nya baru iya nemu nya kangau Tuhan. Ya. Jadi ba bab dua kitai ning uh, meda mega uh, Tuhan baka ni Tuhan ninggal uh, ninggal orang Israel. Ya, ninggal orang Israel ketal ketal sida iya taluk. Alai lampang batu adat di Ambi orang Palestin dibai orang ditaban orang Palestin ketegal sida iya orang Israel enda taluk ngagai uhh Tuhan ya. Lalu bab ke kelima enggau keenam dia kitai meda Tuhan ngukum orang pechaya enggau orang ti enda pechaya dua-dua kena hukum. Orang ti enda pechaya orang Palestin Tuhan mandangka kena kuasa iya. Ba nengah lampang batu adat. Ngagai orang Israel ti pechaya udah nemu Tuhan, laban sida enda nitihka adat Tuhan, dia sida iya kena bunuh. Dia kitai meda tu keadilan Tuhan. Ya. Alai orang pechaya dihukum, orang enda pechaya lagi dihukum. Ya. Lalu ba bab tujuh kitai dia kitai meda Tuhan deka ke orang nguing ngagai Iya enggau pengabis ati. Uhh tu Samuel bejaku ngagai orang Israel. Jadi tu Tuhan Samuel maduk nengah nengah Samuel bejaku nengah Tuhan Samuel awakka orang Israel uhh nguing ngagai Tuhan. Nanang agi nyebang deka anang ngereja pengawa ti salah eh ti jai iya deka ngasuh minta orang uhh orang Israel nguing pulai ngagai ngagai Tuhan enggau pengabis ati bukai action aja ya bukai action aja. Nya alai ba bab lapan kitai meda mega uhh kitai meda orang uhh enda mereti eh raja ti bendar. Orang Israel enda mereti raja ti bendar. Nya alai sida iya minta raja. Sedangkan sida iya bisi raja ti bendar, ti berkuasa ari semua ti udah ngiring sida nya meh raja ngiring sida iya keluar ari ari Ejip. Tang sida minta raja mensia jadi ketuai sida. Iya sida iya enggai beketuaika raja Tuhan ti uhh uhh jadi raja. Ba bab semilan dia kitai meda chara Tuhan meri raja ti dipinta sida iya. Laban sida iya. uhh nyau ringat uhh sida nya endur ka mengamuk oh Tuhan ami meh Tuhan meri ka sida iya raja iya nya raja Saul ya. Lalu ba ba ayat 10 kitai meda Saul dichiri nyadi raja mensia raja mensia keterubah orang Israel. Jadi Saul raja ti dipinta orang Israel diberi Tuhan lalu raja mensia ti keterubah di diberi Tuhan ya. Jadi ba bab 11 kitai meda Saul terubah terubah raja menang dalam peperangan beperang ketegal kuasa Tuhan. Iya lepas iya jadi raja iya lepas dichiri jadi raja iya beperang Tang Tuhan ti ngulu iya beperang. Tuhan ti enggau iya beperang. Ya. Lalu bab bab ayat 12 kitai meda Samuel. uhh madahka integriti orang ti betuaika Tuhan. Kitai meda integriti iya, iya madah enti aku kala ngambi utai kita, enti aku kala minta utai kita, ya jadi integriti orang ti pechaya sampai iya nyebut ngagai Moses, ngagai Abraham, eh ngagai ngagai Noah, integriti orang ti pechaya, orang ti arapka Tuhan. Ya. Uh, Samuel madah integriti, nerangka integriti uh, kekudusan orang ti uh, nyembah Tuhan. Jadi ba ayat eh, sorry ba bab 13 alai Saul enda sabar ngereja pengawa ya nganti enda nganti uh, uh, Samuel Nabi Samuel datai laban ka beperang ya ka beperang enda nganti uh, enda sabar ngena pengering enggau penemu diri empu ya nya alai iya ngaga piring kediri sedangkan semua utai peperangan sida iya perang minta lalau ari nabi dulu ya atau kan tua imam dulu ya baru sida ila perang tang uh, Saul nadai sabar deka uh, uh, nadai ngena nitih ka atur Tuhan tang ngena pengering enggau penemu diri empu. Uh, ba ayat um, um, empat eh, sorry ba, ba 14 dia uh, Jonathan anak Saul tu ya iya beperang ya iya nangi bepanggai ba Tuhan lalu iya ngereja pengawa nitihka atur Tuhan ya iya nitih pengawa ya bepengga bepanggai ngagai Tuhan iya beperang iya berani ketegal Tuhan ti bisi enggau iya ya lalu bab 15 ti udah di uh, uh, di dengar kitai uh, nya suba iya nya Tuhan uh, deka ke orang ti ngasi ya ngasi uh, ukai piring ya iya deka ati orang ti ngasi orang ati ti taluk ukai piring persembahan nya peneka Tuhan jadi nya entara uh, uh, entara bab-bab nya tadi uh, idea-idea besai dalam siti-siti bab uh, dia tadi ya ti udah ari bab 1 ngagai bab uh, bab 15 ya jadi kitai uh, deka ngagai uh, teks ti deka dibai aku uh, ke uh, pagi tu. Nyadi baka ke pagi tu aku deka mai uh, teks ari 1 Samuel bab 2 ayat 1 ngagai 10. Ya. Taja pun kitai udah ninga ke tu, aku deka mai kitai meda gaya uh, uh, ngulang baru uh, uh, meda baru nama utai ti dipadah dalam teks tu ya. Iya nya bejaku tentang sampi Hana. Kitai nemu ba bab satu Hana bisi konflik enggau Tuhan ya eh, ba family iya lalu iya kena kelese ke madu iya lalu iya nadai ngelawan tang iya nyerah diri ngagai Tuhan lalu besampi ngagai Tuhan minta Tuhan meri iya anak. Ya, ketegal iya ti nadai bisi anak, uh, dia uh, dia uh, uh, madu iya ngelese ke iya. Tang iya enda ngelawan madu yang iya besampi ngagai Tuhan. Jadi ari teks tu aku deka ngangkatka siti uh, tema ataupun uh, rambai jaku ti berambaika pengaga dalam pengajar. Ya. Joy in hope. Ya. Pengaga dalam pengadang. Ya. Ari teks tu mega aku ngangkat ke uh, tiga iti uh, tiga iti poin ya. Poin ti keterubah iya nya uh, pengaga pengiring ari Tuhan. Pengaga pengering ari Tuhan. Pengaga nya pengering ari Tuhan ayat satu ya. Kitai nemu konteks ya. Kitai udah aku udah nerang sikit konteks tadi. Kitai nemu konteks tu iya nya Ana Hanah tu udah bulih anak lalu iya amat begaga. Ya, iya amat gaga lebuh iya datai ba temple, terubah iya datai temple dia uhh uhh Imam Besai Eli nganu iya meda iya kuchap-kuchap kulap-kulap nya ya uhh bejaku oh kumbai iya mabuk ya. Ya uhh kumbai Eli mabuk tang iya besampi ngagai Tuhan. Lalu sampi iya didinga lalu iya bulih anak tu sampi pengaga anak. Tau lebih ke kumbai kitai uhh puji sembah. dalam sampi ya. Lagu dalam sampi. Ulih kitai nyebut nya baka nya mega ya. Jadi nya konteks iya. Lalu Ana, Hana udah bulih anak, lalu anak nya jadi serah iya ngagai temple ngagai Imam uhh Eli ya. Enggau Imam Eli bekereja ke Tuhan. Iya ngasuh iya anak iya nya bekereja ke Tuhan sepanjai umur iya. Ya. Lebih kurang umur iya udah putus tusu ku orang iya ke dalam tiga taun iya terus nyerahka anak nya ngagai Eli. Lalu ba poin ti keterubah iya nya Hana uhh sampi Hana ya. Hana gaga uhh lalu pengaga Hana nya nya pengering ti datai ari Tuhan. Ya bab ayat satu Hana lalu besampi, Tuhan meri aku pengaga enggau pengering. Aku ketawaka musuh aku laban aku gaga ati ke pengelepas aku. Nah, pengering ti datai ari dana, pengaga ti datai ari dana iya nya, nya sampi ketegal sampi disaut. Pengaga Ana ketegal sampi iya disaut lebuh iya besampi struggle enggau Tuhan, iya konflik enggau Tuhan, besampi enggau Tuhan, lalu lebuh maya nya, lebuh Tuhan ningaka sampi iya, sinu ke Hana, lalu iya meri Hana uhh beranak, muka sarang anak Hana, lalu iya beranak. Jadi Hana. Utai ke datai ti pengaga nya iya nya Tuhan ti meri pengaga. Tuhan ti meri pengaga ukai oleh kekuatan Hana. Ya, ukai oleh pengering Hana, ukai oleh kereja Hana, tang pengaga ti datai ti ti diterima Hana ti bulih anak nya nya datai ari Tuhan. Ya. Lalu pengering Hana ulih napi penguji. Ya. Enggau pengering Tuhan meri pengaga, Tuhan meri pengering. Nama pengering ti diberi Hana, Tuhan ngagai Hana? Hana diberi Tuhan pengering ti chukup kuat. Nama kebuah? Dalam Hana ti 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 mandul ko dalam Hana ti dikelese tu Hana nadai ngelaban madu iya. Hana nadai bejaku tentang madu malah Hana nadai nyaut madu iya lebuh madu iya nganu iya ya. Lebuh madu iya nganu Hana iya nadai nyaut langsung. Nama nama madu nya Paninah ya Paninah ya. Iya nadai ngelaban langsung tang iya duduk ba mua Tuhan, jenuh ba mua Tuhan, diau ba mua Tuhan. Ya. Nya. Pengering tu ukai sebarangan pengering tu. Tu pengering ti datai ari Hana, kesabaran. Roh sabar bisi ba Hana. Ya. Roh sabar bisi ba Hana. Lalu pengelepas ari dosa. Ya. Laban iya gaga ati laban pengelepas ari dosa. Ya. Bagi orang maya nya, ya, mandul nya siti ari dosa. Mandul nya dosa ketegal di sumpah Tuhan lalu ketegal ke kitai orang ti dikumbai orang ti jai ya lebih kurang ya orang ti bedosa. Mandul nya ketegal iya mandul ketegal orang nya adat nya kefahaman orang-orang orang Israel meh nya. Enti sida iya miskin dalam uhh sida bepikir miskin nya ketegal hukuman Tuhan. Ya. Jadi nya pemikiran sida nya. Jadi Hana gaga laban pengelepas. Gaga ati laban pengelepas aku Tuhan ti ngelepaska iya. Ya ukai semina iya dilepas ari kelese ketegal uh, ketegal iya berdosa, ngumbai diri eh dikumbai orang berdosa, kumbai orang salah, tang iya dilepas ari kuasa ti bendar-bendar dosa, iya nya Tuhan empu. Jadi tu pengaga ti datai ari Tuhan. Tu utai ti datai ari Tuhan. Hana gaga ketegal Tuhan nyaut sampi iya. Hana kering laban penguji laban nya ari Tuhan. Lalu pengelepas Hana mega ari Tuhan. Ya. Jadi apa apa peransang ti diulih kitai ari sampi Hana tu ya. Kitai peransang ti diulih kitai kitai teladan Hana ti uhh Hana ngagai kitai ya. Teladan iya meri teladan siti teladan ti manah ya ti patut ditemu kitai. Iya nya diau jenuh di mua Tuhan. Dalam situasi apapun, dalam situasi apapun kitai perlu diau jenuh dalam Tuhan. Hana diuji, iya diau jenuh enggau Tuhan. Iya besampi. Hana dianu oleh Eli, iya diau jenuh ngagai Tuhan. Aku besampi ngagai Tuhan. Nyadi ti kindu dalam Yesus Kristus. Kitai dalam pandemik tu perlu kitai diau jenuh ba Tuhan. Kita perlu diau jenuh ba Tuhan laban Tuhan nya berkuasa. Laban Tuhan nya deka meri kitai pengaga. Tuhan nya deka meri kitai pengelepas. Tuhan nya meh meri kitai pengering. Anang rely on our own strength. Anang bepanggai ari nengah pengering kitai empu baka Hana bepanggai ari pengering ti datai ari Tuhan. Nya poin kitai ti keterubah. Poin kitai kedua ya, poin kitai kedua Lana sampi Hana dalam poin ti kedua tu iya nya tadi iya madah utai semutai ti diulih iya datai ari Tuhan. Pengaga, pengering, pengelepas datai ari Tuhan. Kedua tu laban utai nya datai ari Tuhan iya muji Tuhan ti adil. Tuhan ti adil, Tuhan ti berkuasa, ya. Iya muji Tuhan, ya. Jadi ba ayat tu ba ayat uh, 2 ngagai 8 tu uh, Hana muji Tuhan, ya. Ba ayat 2 ngagai ngagai 3. Ba ayat 2 ngagai 3 uh, Hana bejaku ke sifat ataupun atribut Tuhan, ya. Ti patut dipuji. Ti patut disembah. Ku iya deu dia, iya kitai meda ba daya dua nya nadai orang ke kudus baka Tuhan, nadai orang ke sebaka enggau nuan, nadai orang ke nyaga baka Yahweh kami. Nah, Hana nyebut nadai. Reti nya nadai ngelui eh eh ngelui semua utai ya. Tuhan tu ngelui semua beyond everything. Ngelui semua utai nadai. Pengudus Tuhan ya madah nadai si orang kudus baka Tuhan. Tuhan nya meh Tuhan ti kudus patut dipuji. Tuhan nya ke iya nya eh, sebaka enggau nuan nadai orang sebaka nuan tadi eh, arif ataupun penemu ya penemu nadai si baka Tuhan nadai baka Tuhan sebaka enggau Tuhan berarti beyond penemu mensia lalu pia mega iya nadai orang ke nyaga nyaga tu nya batu pengering pengering batu ya rock penjaga baka Yahweh kami lalu Sapa mensia ti berani temegah ke diri empu? Ba ayat tiga, ya. Ba ayat tiga iya madah ditu, Badu agi nuan temegah bejaku. Lanang agi nuan bejaku sumbung, laban Tuhan Yahweh ti nemu semua utai, lalu Iya ngakim semua utai ti dikereja Iya. Tuhan iya nya ngakim, diatu ditu ngakim. Tang dalam bahasa Inggeris iya knowledge. Nemu semua utai. Ngelala utai ti dikereja. Jadi tu utai ti uhh Tuhan uhh Hana bejaku iya nya meda Tuhan ti disembah iya ti meri iya uhh meri iya pengaga, meri iya pengering, meri iya pengelepas iya nya Tuhan ti kudus. Nadai si baka Tuhan ti kudus bah ti disembah Hana. Tuhan ti penjaga pengering ti datai ari Tuhan. Tuhan ti nemu semua utai. Ba ayat ba ayat 4 ngagai 8 dia kitai meda tu Hana bejaku tentang Tuhan ti mandangka kuasa iya dalam atur mensia. Ya. Tuhan mandangka kuasa iya ari atur mensia. Dia alai kitai meda ari ayat 4 ngagai 8. Ditu iya madah iya nya panah baka panah bala sedadu kering ti kering udah patah tang orang ke lemi nyadi kering. Jadi Tuhan mandangka ke. Keadilan Iya dalam atur mensia, dalam semua utai. Iya madah orang ti sumbung, ti sumbung eh, eh, dikalahka lalu orang ti lemi dikeringka. Orang ti kenyang bemegah enggau pengering diri enggau pengaya diri uhh pengaya diri deka nyadi lapar lalu orang ti lapar deka diberekat. Orang ti lapar orang ti ngulit kitai ba uhh ba uhh Matthew uhh kobah uhh Jesus ba atas atas kayu uhh atas bukit kitai ninga. Jadi cha Tuhan berurusan enggau uhh pengenyang enggau pengelapar. Tuhan mega berurusan enggau uhh orang mandul enggau orang beranak. Tuhan mega berurusan enggau uhh uhh Tuhan nya uhh pugu dunya ya pugu dunya pillars ya iya pugu dunya laban iya pugu dunya iya nemu uhh bisi kuasa meri pemati iya bisi kuasa ngidup iya mega bisi kuasa meri serat penyeranta iya bisi kuasa meri pengaya. Nah, nyadi. Nya alai Tuhan udah mandang ke semua utai tu. Ya. Tuhan udah mandang dalam urusan harian kitai, urusan pengidup mensia. Tuhan bekereja. Tuhan bekereja dalam urusan kitai mensia. Dini-dini dalam urusan kitai mensia. Anang kitai sumbung laban ngaika Tuhan ngalahka penyumbung kitai. Anang kitai uhh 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 membanggakan pengayaan kitai nadai salah kaya tang anang membanggakan nya ti datai ari pengering kitai. Ngaika kitai minta pemakai ari gaji kitai ku Tuhan ditu madah. Tu Hana madah. Ya. Jadi awakka kitai sentiasa diberkat. Lapar ti nya awakka kitai lapar ari ari pem, uh, ari ngereja utai ti badas. Ingin ngereja utai ti badas. Ngi ka makai utai ti badas. Lapar. Lebuh kitai lapar, kitai ka deka diberkatka. Mandul, kitai aku madah ti bedosa. Ya. Uh, siti ari kumbai orang bedosa. An uhh biar kitai uhh nolak dosa kitai awakka kitai beranak membuahka hasil ti manah ya. Jadi kitai perlu mega meda kekuasaan Tuhan, kuasa Tuhan ti meri pengidup, iya meri pemati, iya mega tau meri penyeranta, meri penyenang ngagai kitai. Nah, apa ajar ari sampi Hana tu ngagai kitai? Ya, keterubah ya, semampai muji Tuhan laban iya berkuasa dalam urusan pengidup kitai. Tuhan berkuasa ba pengidup. Dalam keadaan nuan ti tusah, dalam keadaan kitai ti tusah, semampai muji Tuhan. Ya. Laban dalam urusan kitai, walau kitai dalam keadaan lapar, muji Tuhan. Dalam keadaan kenyang kitai muji Tuhan. Atas berkat Tuhan, utai ti pakai kitai nya datai ari Tuhan. Lalu pia belemati ke kereja Tuhan dalam pengidup nuan. Enggau utai ti udah nyadi, utai ti nyadi dikeliling kitai. Tuhan bisi dalam urusan semua hal. Dalam pengidup nuan, peratika pengidup nuan. Baka ni Tuhan bekereja dalam nuan. Lalu pujika Tuhan dalam pengaga, pengujika Tuhan dalam penusah ti ditapi nuan. Nya poin ti kedua. Poin ti ketiga. Poin ti ketiga iya nya poin iya nya utai ti diadang ari Tuhan. Ya, diatu kitai meda utai ti diadang ari Tuhan ba ayat ba semilan ngagai sepuluh. Tu utai ti diadang uhh uhh Hanah deka nyadi. Ku iya madah, iya deka deka deka. Dia kitai meda berapa kali nyebut ayat semilan enggau sepuluh bisi satu dua tiga empat lima. Lima kali Hana bejaku deka. Deka utai ti diadang, utai ti deka nyadi. Hanah bejakuka utai ti uhh ngagai orang ti anembiak Tuhan deka dijaga tang orang ke jai deka dibuai. Tuhan deka ngerusak musuh iya. Iya deka meletup munyi guntur ngelaban sida ti di serega. Tuhan deka ngakim semua. Iya deka meri pengering. Iya deka meri kuasa. Nah. Hana, expectation Hana iya nya utai ti diadang Hana iya nya ari Tuhan iya nya orang ti kudus deka diberkat Tuhan. Orang ti jai deka dibuai Tuhan. Musuh Tuhan deka dirusak dan hakim. Orang ti ngasika Tuhan diberi kuasa. Nah, Hana uhh tu uhh utai ti diadangka Hana. Atas Hana ti gaga ke gaga ke pengaga ti datai ari Tuhan dia Hana tadi datai ba bab dua Hana lalu muji Tuhan ketegal Tuhan nya nadai utai ti baka Tuhan nemu semua utai lalu pia mega uhh Tuhan ti uhh berurusan enggau pengidup mensia uhh semua hidup mensia berurus diurus oleh Tuhan lalu Hana bisi utai ti adang ari Tuhan. Utai ti adang iya iya nya orang awakka orang ti lurus dijaga Tuhan, orang ti jai dihukum Tuhan, orang musuh Tuhan deka dihakim lalu orang ke dengah enda ti ngasi deka dikeringka Tuhan. Tu expectation Hana. Lalu apa ari uhh pengadang ti datai ari sampi Hana tu? Ya. Pengadang ti datai ari sampi Hana nya jauh kediri ari pengingin pengeringat Tuhan. Ya. Kitai meda enti orang jai dihukum. Laban pengingat Tuhan mai ngagai pengerusak. Menyadi Hana meda orang ti uhh dikeringatka Tuhan, orang ti jai dikeringatka Tuhan, musuh dikeringatka Tuhan deka dirusak. Lalu diau dibaruh kaki Tuhan Jesus Kristus. Laban pengingat Tuhan ke dosa kitai udah ditinggangka ba ditinggangka Tuhan Yahweh kitai ba Yesus ba kayu regang. Nah, tu utai ti pengadang ti datai ari sampi Hana ngagai kitai. Awakka nengah pengadang tu, nengah peransang tu, kitai enda ditinggang pengingat Tuhan lalu diau ba baruh kaki Tuhan. Dalam keadaan kitai ti diatu menyadi aram kitai sama diau ba kaki Tuhan. Iya nya awakka kitai enda ditinggangka pengeringat Tuhan lebuh penatai Yesus ti kedua kali ila. Nya poin ti ketiga lalu aplikasi iya sebagai aplikasi kitai baka ke pagi tu iya aku ngambi ayat 10b ti munyi tu. Iya deka meri pengering ngagai raja ti dipilih iya. Iya deka meri kuasa ngagai raja ti dipilih iya. Jadi raja Tu Hana ke bejaku tentang utai ti deka nyadi. Ingat, 722 taun sebedau penatai Yesus Kristus, Hana udah bejaku meda pengadang ti deka datai, iya nya pilihan Tuhan, orang ti pilihan Tuhan ti deka datai ba atas kayu rega. Raja ti dipilih diadangka Hana dalam tu, iya nya Udah pegari Kristus, Raja ti dipilih, Mesias ti udah dipilih. Raja ti dipilih Tuhan, Iya meri pengering, Iya berkuasa, Iya ngalah semua kuasa-kuasa dosa. Ya, menyadi. Nyadi, kitai sebagai orang ti udah nemu Tuhan, orang ti udah ngasaika berekat Tuhan, udah nyep, udah meda kuasa Tuhan, dalam idup kitai empu, dalam kitai empu, lalu ngagai meda utai ti nyadi di keliling kitai. Aram kitai datai ngagai Tuhan, taluk ngagai Tuhan, diau jenuh ngagai Tuhan, diau di kaki Tuhan, kaki Rega Kristus. Lalu ngagai kita. ti baru. Engka kita baru ninga tentang Tuhan Yesus, bedau ngelala Tuhan Yesus. Aku madah ngagai kita, Yesus ti diadang Tuhan ti dipilih, Raja ti dipilih ti ku Hana nya, iya nya Kristus ti udah mati ke kitai ba atas gerega. Iya mati ketegal pengeringat Apai ti patut iya ditinggang ngagai kitai. Tang Yesus udah nerima nya. Kitai sepatut iya kitai ti mati ba atas gerega. Tang Yesus nerima pengingat nya. Lebuh maya kitai agi bedosa, Yesus mati ba atas geregang ke kitai. Nya berita manah ngagai nuan. Awakka nuan nerima Tuhan. Awakka nuan bulih pengelepas ari Tuhan Yesus. Terima meh Iya laban Iya meh Tuhan. Iya udah mati ketegal dosa nuan enggau aku. Laban Iya mega udah madah Iya meh jalai pemendar enggau pengidup. Nadai sapa ulih datai ngagai Apai enti enda nengah Tuhan Yesus Kristus. Aram kitai besampi. Uh, Tuhan kami uh, terima kasih ke pemanah nuan. Oh Tuhan, uh, Raja ti di atas segala raja ti udah dipilih nuan Yesus Kristus udah mati ke kami. Kami minta uh, berterima kasih ke Tuhan laban pemeri ti percuma nya diberi nuan ngagai kami. Lalu pia mega Tuhan Yesus Kristus kami terus start ngah uh, se, uh, minggu tu kami deka belajar ke teks ari bup uh, Samuel tu lalu nuan udah meri ke semua pengkhotbah-pengkhotbah kami preacher-preacher kami ti deka uh, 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 bejaku ten, uh, nusui berita berita nuan tu lemati ke berita nuan tu awakka bala Preacher-preacher kami diberi nuan penemu, beri nuan pengelandik, beri nuan penemu dalam ngenataika jaku nuan tu enggau setia, enggau taluk ngagai firman nuan. Terima kasih Tuhan, lalu pia mega uhh nyerahka bala pendengar kami awakka sida iya nemu uhh cherita, nemu peneka nuan nengah uhh bup Samuel tu. Lebuh kami abis belajar tu ila kami ulih nerang ngagai orang lain baka ni kuasa nuan dalam bup tu. Baka ni pengasih nuan, baka ni pengerindu nuan dalam bup tu. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Tuhan Jesus kami besampi. Amen. Sama-sama kitai macha batang pengarap. Kami arap ke Yahweh ti Petara siku aja ti Apai ti Melu Bekuasa ti ngaga serega enggau bumi, enggau semua utai dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arap ke Tuhan siku aja, Jesus Kristus, Anak Tunggal Yahweh ti endang sama bisi enggau Yahweh kenyau ari mulia Iya kelia. Yahweh ti datai ari Yahweh, Penampak ti datai ari Penampak. Petara bendar ti datai ari Petara bendar. Iya diperanak, iya ukai digaga. Iya endang sama sebaka enggau Tuhan Apai. Ulih Iya semua utai digaga. Iya nurun ari serega ketegal kitai laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus Iya diadaka Maria Dara Tuchi lalu nyadi mensia. Ketegal kitai iya diregang diletak Pontius Pilatus, Iya merinsa, mati lalu dikubur. Hari ti ketiga iya angkat idup baru ngamatka jaku dalam surat Yahweh kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk ari puak kanan Tuhan Apai. Iya deka datai baru enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau ti jai, sampal ti agi idup enggau ti udah mati. Lalu perintah iya deka meruan belama-lama. Kami arapka Roh Kudus ti Tuhan ti meri pengidup. Iya datai ari Apai enggau Anak. Iya sama sebaka enggau Tuhan Apai enggau Tuhan Anak. Sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku beresuran ke sida nabi. Kami arapka siti eklisia aja ti kudus ti Kotolika ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa dikena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti ka datai. Amin. Aram kitai besampi ke eklisia sereta ke semua mensia dalam dunya tu lalu meri terima kasih ke semua pemanah Tuhan Apai ba kitai. Tuhan Pemadu Bekuasa. Apai kami ti di serega, Nuan udah besemaya deka ninga ke sampi ti minta dalam pengarap. Kami meri terima kasih ke semua berekat ti udah diterima kami seminggu tu. Nuan udah meri kami utai ti dipeguna kami. Pengerai, pengelikun di sebarang alai kami diau lalu kelebih agi ke seput ti baru ninting hari. Terima kasih ke jaku kunsi nuan ti udah dibai nembiak nuan, Rev. John Layang ngagai semua kami. Awakka jaku iya nya nyadi kelalau ba pengidup kami sehari-hari. Kami beterima kasih ngagai Nuan tegal pengerindu Nuan ke kami mensia. Nuan sanggup mati ke kami, nebus kami ari dosa ngena darah Jesus Kristus. Terima kasih ke kangau Nuan ngagai kami ti mai kami ngagai pengidup ti meruan. Tuhan ulih pengasih Nuan. Beri penemu dalam sereta peragam ati ti manah ti endang datai ari Nuan ngagai Archbishop Province of South East Asia, Bishop Dato Melter GK Tais, Bishop of West Malaysia, Right Reverend Doktor D. Stephen Abarau, Bishop of Sarawak and Brunei, The Right Reverend Donald Jude, ba gerija kami Saint Mary, kami besampi ke Dean Andrew Chia, Reverend John Layang, Reverend Iben Arang sereta bala ti nyaup sida dalam pengawa eklisia. Iring sida tu Tuhan, seruran meri sida penemu awakka sida tau baka pengibun bedus ti badas ti sanggup nyerahka nyawa diri ke bedus ti dijaga sida. Saup sida ngena Roh Kudus Nuan awakka semua raban Kristian ti dijaga sida tegut dalam pengarap ti betuaika Kristus. Awakka bala Kristian ti diintu sida iya enda dichuri bala nabi bula ti datai baka ukui kampung lalu munuh semengat raban bedus nuan. Pia mega Tuhan anang ngasuh kami takut lebuh kami kena emba orang ti jai runding tang beri kami pengering ngena kuasa Roh Kudus nuan. Awakka kami tetap betuai ke nuan siku aja ti nyadi pintu penyelamat semengat kami ngagai Perintah Serega. Tuhan ulih pengasih nuan, ba menua kami Malaysia tu, beri pengerai, pengelandik sereta ati ti lurus ngagai Yang di-Pertuan Agong, Perdana Menteri, Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, semua menteri kabinet, Ketuai-ketuai raban bansa enggau semua orang ti megai kuasa dalam semua jabatan ejensi kerajaan. Awakka sida gawa nitihka atur ti patut sereta enda ngembuan ati ti bechiping. Kelebih agi, awakka enda nyadi batu api dalam mechah belah ke bala rayat. Pagi tu kami besampi nyerah ke menua kami Sarawak awakka nuan Tuhan ngerai ke menua kami lalu ngemuntan ke pengelekai penyakit tu ba menua kami enggau serata dunya mega. Agi beri pengelikun sereta saup bala ti nyadi terabai menua baka lutur, misi, staf sepital, klinik, polis, soldadu, bomba, rela enggau semua staf ari ejensi keselamatan. Tuhan, ulih pengasih Nuan. Beri berekat Nuan ke semua kami, kelebih agi raban kami ti begempuru sembiang di rumah, raban gereja SCAC, raban gereja Mentakab Anglican Centre, raban gereja Saint David Church Sungai Udang Melaka, raban gereja Saint Peter Church Kulai Johor, Bala raban alumni Saint Mary sereta bala bukai ti bisi enggau kami sembiang secara live pagi tu. Awakka pengasih nuan tetap meruan dalam kami. Tuhan, nuan meh Jehovah Rapha, kelantang lalu gerai ke sida ti nat ke penyakit ba tubuh, ati enggau roh, baka Madam Mau, Miss Juliana, Madam Renting anak Nyaing, besampi mega ke bala kaban belayan kami ke positif covid iya nya Madam Guni, Madam Dari sereta Madam Melaya anak Bayang. Awakka nuan Tuhan meri sida peransang enggau pengadang ati lebuh nat ke penusah. Lalu beri ke sida pengaga ati ti datai ari selamat nuan. Saup mega ke lutur, misi ti ngintu sida lalu berekat ke ubat ti dipakai sida. Tuhan, Beri pengelantang ngagai orang ti putus penatai pemisi kena ngidupka diri ketegal pandemik tu. Awakka sida bulih berekat ti mayuh agi sepengudah pandemik tu ila. Ba ekonomi kami Malaysia tu, awakka nuan niki ke tikas ekonomi kami ti udah labuh ketegal penyakit coronavirus tu. Awakka asil dagang nambah senambah lalu ekonomi kami tau angkat baka ke udah. Tuhan, ulih pengasih nuan. Nya alai, andal ati begulai enggau Saint Mary ti nyadi indai gerija kami enggau semua orang tuchi, Kami meri diri sampal enggau orang Kristian bukai mega ke dalam pengerindu Nuan. Semua ti arap nyebut, Apai ti kasih, sambut sembiang kami tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti Penebus kami. Amen. Sembiang pengesal ati. Laban Tuhan rinduka kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya Jesus Kristus ngidupka kitai ari dosa. Iya nyadi seruan kitai dalam serega lalu mai kitai suh pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati, lalu enggau ati ti mutus sereta ngintu persatuhan Apai lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemai enggau semua orang. Tuhan ti Pemadu Bekuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan, enggau diri sama diri, dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja, dalam ati enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya. Kami amat kesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami. Tegal Nuan Jesus Kristus ti udah mati ke kami, ampun semua dosa kami ti udah, lalu saup kami betuai ke Nuan enggau ulah badas awakka ngemesaika nama Nuan. Amen. Yahweh ti Pemadu Bekuasa, ti ngampun semua orang ti amat nesal ati ke dosa. Kasih ke kitai, ngampun lalu ngelepaska kitai ari semua dosa kitai. Netap lalu ngeringka kitai dalam semua kereja badas, lalu ngintu kitai dalam pengidup ti meruan oleh Jesus Kristus Tuhan kitai. Amen. Sampi udah ngumpul pemeri. Ngi nuan Tuhan semua pemesai kuasa, mulia enggau pemanah, laban semua utai ti di serega enggau di bumi ngi nuan magang. Semua utai datai ari nuan, lalu ari pemisi kami ti datai ari nuan, kami ngenjuk nuan. Apai kami di serega, kudus meh nama Nuan. Datai meh perintah Nuan, jadi meh peneka Nuan. Baka dalam serega, baka nya dalam bumi. Berika kami pengidup tiap hari, ampun penyalah kami baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji. Lepaska kami ari penyai, laban Nuan ti bempu perintah enggau kuasa, enggau mulia datai ke belama-lama iya. Amen. Nyadi kitai datai ba pengujung servis kitai lalu ngagai kita ti baru enggau kitai servis wak ke kita ngisi pom atau pom ba QR code nya ngisi nya lalu masuk detail deh dia bisi ruangan remark deh dia padah ke remark ti neka kita ti kita deka minta kami besampi ataupun kita minta. Kami follow up kita bisi utai ti deka dipadah kita ngagai kami tulis dalam form nya ya. Ku ngulang ke tu baru ya ngulang ke nya awakka kitai terus engkah ka ngisi form nya dalam ti udah disediaka nya ya ya. Nadai jaku padah bukai ngagai kitai semua ya awakka Tuhan telu terus merekatka kitai. Kitai nerima berekat ti datai ari Tuhan. Ya. Yahweh ti kudus ngasuh kitai kering dalam pengarap enggau pengerindu. Ninding kitai ari semua utai lalu ngiring kitai dalam pemendar enggau selamat. Lalu berekat Yahweh ti penuh bekuasa, Apai, Anak, enggau Roh Kudus. Diau enggau kitai, meruan enggau kitai bari-hari. Amen. Diau kitai dalam selamat, rindu lalu betuai ke Yahweh. Dalam nama Kristus. Amen. Aram kitai muji Tuhan enggau lagu. Baka Hana belagu besampi ke Tuhan.